E, ni bula, ni bula, ni bula Nakwa, na Tako, na Lavo, vei kemunu na veiwekani au sema tiko mai na gole nikua, au taura saka na gauna qoi meu kidavaki kemunu taucoko sara, na vanua cava au sema tiko mai ia, ena yakavi vinaka edai. Sa oti qo na veimama ni 5, ena bogi ni yakavi ni Siga Tabu, e, mai Viti, ni ka-30 ni siga ni vula o Noveba. Sa iotioti tiko ni siga ni vula i Balolo Levu, da marau ni da yacova tale mai qo dua tale na siga vou, otioti ni siga ni dua na vula, ni mataka, sa da na butuka tale yani dua tale na vula vou, na vula i Nuqa Lailai. Eda marautaka ni da rawa ni veinanumi tiko ena vuku ni noda vula vakaviti, vei ira na gone, vei ira na itubutubu, eda veiwaseitaka tiko yani na bibi ni noda kila na noda vula vakaviti, baleta ni veika e vakavolivoliti keda tu ena dela ni vanua, kei na maliwa lala, kei na veika e tu ena wasawasa, era semata tu na noda vanua i Viti, na veitukutuku makawa eso, na veitalanoa makawa, kei na noda bula ena gauna vinaka nikua. Eda marau ni rau sa sema sara tu ga mai qo rau na noda vulagi ena siga vinaka nikua, vuniwai Joeli Varo, vaka tale ga kina Master Kali Vunidilo, rau na matataka tiko mai na Namosi Province Think Tank. Rau na mai veiwaseitaka tiko e rua na bose totoka e vakayacori ena loma ni vica na macawa sa oti, na bose vanua ni vanua vakaturaga o Nabukebuke, vaka tale ga kina na bose ni yasana vakaturaga o Namosi. E rau na qai wasea tale tiko ga na veituvatuva eso sa biu tiko me na vakayacori ena yabaki vou ni 2026. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema mai ena siga vinaka edai, ena tolu tiko na veitalanoa ena siga vinaka nikua, qo na kena imatai, mai vei rau na Lavo, kei na kena ikarua, eda na gade tiko i Niusiladi vei Joana Monalagi, kei na kena ikatolu, eda na qai gole tiko i Brisbane, vua e dua na cauravou ni Yasawa, o Enele Maafu. Ia, da na rogoca mada qo na sere mai vei iratou na wekada mai na yasana vakaturaga o Namosi, me na tekivutaka na nodatou veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani, o ni dau tokona tiko mai na porokaramu oqo, porokaramu ga ni veiwasei kei na porokaramu ni veilaveti. Ni bula, ni bula vinaka. Qo vei iratou na Cripple Serenaders, Au Sokota Cake Yani. Au sokota cake yani, uciwai ko Navua. Manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era vua. Uasivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Ua ni moli meu tukuna, kena mana mo Navua. Wasea na wai e rua lei, wai dina kei Navua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro vanua. Na mosi moni vakalumalei. Na bukebuke noqu vanua. Na mosi moni vakalumalei. Na bukebuke noqu vanua. Sa rogorogo vinaka dina na sere oya, mai vei iratou na Cripple Serenaders, dau rogorogo vinaka ni vakatagitagi na sere ya, da vakanananu sara ga ki na nodatou dela ni yavu. Mai na bukebuke, sa da na vakabula sara vei rau na noda vulagi, rau sa sema tiko mai qo, lelevu ra vakabula tiko mai, vei kemudrau na lavo, ni bula, ni bula vinaka na vei kemuni na vakabula tiko mai, ni semata tiko mai na veiwekani, vinaka vakalevu sara. Dou bula, Nako Daku Tamai Tukana, io, me na dua na bilo levu vei Tamai Rokobati, vakabula tale tiko ga vei Malakai Waqa Navenato, vakabula tiko mai o koya, Vuniwaivaro vei kemunu saka. Totoka na sema ni veiwekani ena bogi vinaka nikua. Vei kemudrau na turaga, drau vakabula mada mai. Tekivu mada vei Sota e Drokadroka, Lavo, Tamai Rokobati, qai gole vei Vuniwaivaro. Vakabula mada mai Lavo. Bula vinaka, Vuniwai Tarisi, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vakabula vei Tamai Tukana, e tiko sara mai Nadi, au kila ni marau tiko ko na siga levu nikua, ni bula vinaka na wekada, vakabibi ira na wekada na Takona Lavo, na yasana vakaturaga na Bukebuke, ni bula vinaka na wekada na veiyasai Viti, ni sema tiko mai na veitalanoa, ni vakasavu itukutuku ena vuku ni bose ni yasana, kei na bose vanua, ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Gasaudrau Farm, mai Namosi. Na vakabula sara qo vei Vuniwai Joeli Varo. Ia bula lako saka na Takona Lavo, bula lako saka Daku Vuniwai, vinaka vakalevu na galala ni keirau veiqaravi tale ena gauna saka nikua. Au vakabula saka tiko vei na noqu saka. Sema saka tiko mai noqu saka, mai na koro vakaturaga saka o noqu makia, noqu makita, mai Ra, vinaka saka na vakabula, au sa vakabula tiko vei kemuni. Vakabula tale tiko vei kemuni na veisema ni matavuvale, na vanua duidui ni tu saka kina, ni sa vakabula tiko yani vei kemuni e Saiviti kei vuravura, ka vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Na Lavo levu, na turaga iTaukei, kevaka na qai rogoca ka sema tiko mai ena dua beka na gauna ni me sarasara, nu sa vakabula saka tiko yani saka na Lavo levu ena yakavi saka nikua. Vinaka vakalevu Daku Vuniwai. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga, na nomudrau solia tu na nomudrau gauna, mo drau bau mai na gole nikua, mo drau mai wasa e valu na itukutuku buta katakata, tukutuku rogorogo nakua, o nu veilaqakitaki me baleta na bose vanua, vakatanai ena bose ni yasana, o Namosi, ka vakayacori sara tiko ga ena tekitekivu ni vula qoi. Keirau ni tekivu mada ga, Vuni, Tamai Rokobati, kerekere, keirau mada ga ni wasa na bibi ni soqosoqo drau lewena tiko na turaga. Qai kuria mai o Vuniwai Varo na Namosi Think Tank. Na bibi ni matakomiti qoi ena nomudou veiqaravi Lavo. Vinaka vakalevu sara. Au vakabauta ni levu era dau lomatarotaro tiko ena vuku ni kena mai dabe na mataisoqosoqo qoi vei keitou na digitaki. E warai ni kaciva na matabose ni yasana, e warai laveligataki ena dua na bose ni tikina, te na bose vakoro, e nona lewa sara ga na turaga Vunivalu. Na Vunivalu na turaga iTaukei na Tui Namosi, ena nodra na kati koro me sa madua tani na idusidusi ni yasana, ena vuku ni kena na rai vakaraba levu na kena tuvani levu na ituvatuva levu. Me rawa ni matata na vakatulewa, keitou dabe io, keitou na ilala, keitou mai digitaki keitou na Vunivalu. Bose ni yasana vakayacori na bose, qai vakadodonutaka na turaga Vunivalu. Na matabose qo, na noqu matabose o yau. Kena ibalebale kevaka e vola vei ka dara taro tiko mai na Takona Lavo ena yasana Namosi, te na veiyasana vakaturaga e Viti. Na kena vakadaberi na think tank qo, nodra lewa sara ga na Vunivalu na Tui Namosi. Me soli vei ira na vakasala. Keitou sa mai dabeca tiko, e levu na vakatulewa mai vakayacori ena vuku ni sagai me veisau kina na ilakolako. E mai vakadeitaki tale ga ena vuku ni boso vanua ena so na ituvatuva tale ga sa mai vakayacora na matanitu. E gole tiko qo vata kei iratou na veiqaravi na tabana iTaukei me ra sa mai curu ena boso vanua ni yasana vakaturaga Namosi. O ira sa mai vakatikori na nodra itutu ena veikorokoro se na veimataqali kei na veiyavusa. Sa sega ni vaka na ilakolako ni boso vanua e liu, vuniwai Tarisi, kei kemunu na Takona Lavo na vakarogo tiko mai. Sa mai nodra lewa na Vunivalu, vosoti au, me ra sa mai curu mai na matabose vanua o kora vakayadudua na veituraga ni mataqali kei na veituraga ni yavusa. Kila na, e liu ni vakamacalataki na bose vanua ena Bukabuki, era vakatulewa ga kina na the elite class, e? O ira na sauturaga, o ira na matanivanua, vata kei na turaga Vunivalu, e? Ya ga e dau kilai tu na bose vanua. Dau dabe ga kina ratou na le tolu oqo, eratou vakatulewa, vakayacori na lewa. Ia gauna oqo qai vakayacori na bose veivatalua, na koro vakaturaga ni turaga Vunivalu. E sorokiti keimamu na tiko e loma ni bose ni sa mai duatani na lewe ni bose. Koya koya na kena inaki tiko, na kena vakadaberi na tutu ni turaga na mataqali. Kila sa mai vakayacori beka tiko na loma ni yabaki sa mai oti. Sa mai toso tiko na yabaki qo me dabia na turaga ni yavusa. O kora sara ga qori sa mai lewa na veitalanoa e vakayacori ena vuku ni bose vanua. Koya na keitou dabe ia na matabose ni veivakasalataki na think tank ni yasana me keitou soli vakasala vua na Vunivalu. Vakabauta na vakamacala oqo ena vakakai vakaoti me vakalada o vuniwai Joe Olivara. Au cegu toka mada na yasana. Naka. Naka, naka vakalevu Lavo. Rawa ni tomana mada mai vuniwai. Naka saka vakalevu dauvuniwai. Io, dina taucoko na tukutuku sa vakarautaka saka na Lavo. Au tokona saka tiko, dina taucoko dina. Keitou mai veiqaravi saka no ena vuku ni nodra ivakaro na Lavo vata ka na cava era gadreve me ra raica ena vuku ni nodatou yasana vakaturaga saka na Bukabuki. Au kila sa ma maucokona vakadua na vakamacala sa ma cakava saka na Lavo. Baleta o keitou cakacaka saka no na ruku ni nodra lewa. Na cava era na kwati? Ke tukuna o kea, au na kwati me o Namosi me sa ma tiko na nona ka, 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 ka. O keitou sa na kena liga sara no qoi me keitou na cakava. E warai ni keitou na vakacauoca me keitou na cakava na cakacaka. Na cava sa ma tiko, ena caka, ena caka ena yalodina kei na yalo savasava. Na cakacaka vakasavasava ena kwati. Warai na kwati na cakacaka vakaveitalia, warai. Cakacaka ena yalodina, cakacaka vakasavasava. Cakacakataki ena nodra bula o kora na kawa kei Namosi mai muri. Keitou ni milai keitou. Keitou cakacakataka nona ka ena kati, e vei kora era bau mai muri. Dou vakamacalataka saka tiko na Lavo. Dou kaya tiko o kea, ena wari tou kila o kedatou na kena yaga ena gauna qoi. O ratou dinai, o ratou na qai tara, o ratou na tiko mai muri. O kedatou tou liga no ni veiqaravi ena vanua tou sa ma kacivi ena kena dela ni gauna. Me vakataki Taniela, me vakataki Mosese, me vakataki Esiteri, te o cei, o kora era kacivi ena kena dela ni gauna, Josefa. Me keitou tutaki na koya era na kwati saka na Lavo ena nodatou loma ni yasana vakaturaga saka o Namosi. Vinaka saka dauvuniwai. Se vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na Lavo, na nomudrau wasa mai vakamatata, e? Na bibi ni itavi dou qaravi tiko na lewena tiko na Namosi Province Think Tank. Au veitauri tale ga na gauna oqo meu vakadeitaki ni rua tale na yasana e Viti, ma tiko tale ga na nodratou think tank, na yasana vakaturaga o Tailevu, vaka tale ga ia na yasana vakaturaga o Rewa. Au marautaki ni sa ma kena ikatolu saka tiko na yasana vakaturaga o Namosi. Au kila ni na qai tiko tale beka na vo tale ni veiyasana, era na vakauqeti me na duri tale ga e dua na nodra matabose vaka oqo, baleta ni e vakarawarawataki beka na kena vakayacori e valu na kwa, e. E tiko e valu eso era vakasamataki, e tiko eso na kwa na lewe ni tamata, lewe ni vanua era cakacakataki. Au marautaka sara na nomudrau mai wasa na nomudrau itavi ena isoqosoqo levu qoi na Namosi Think Tank. Ia vei kemudrau na turaga, keirau mada ga ni drau na qai vakamacala tale na ena matai ni nodatou ulutaga nikua, tolu tiko na ulutaga tou na veitalanoa ia, Matai na bose vanua, karua na bose ni yasana, katolu na ituvatuva sa biu tiko ena yabaki vou. Na talanoa ni bose vanua. Vinaka, na bose vanua, na bose vanua, o qai rogoca tiko na kena vakamacala, ni me vakamatatataka na Vunivalu. Na bose vanua e sema kei na bose levu vakaturaga. So na lewa sa mai tau ena bose levu vakaturaga, ia sara ga na macala ni bose vanua. Baleta ko vakamacalataka toka vakalada e liu nai vuniwai Tarisi, na lewe o kora ra umana na bose vanua vou. So macaka qoi, o kora sara ga na taukei ni yaubula, kora ra dabeca tiko na yaubula na loma ni yasana. Kora taura tiko na tutu ni veituraga ni veimataqali vata kei na turaga ni yavusa. Taura na kena ivakaraitaki mada na koro na Mosi Koro. Na Mosi Koro e tolu tiko na mataqali. Mataqali o Nabukebuke na Mosi, na mataqali o Naqelekautia, vata kei iratou na Burekalou Vanua Ca. So o tolu na mataqali qo, o ratou le tolu qo, o ratou tiko na nodratou turaga na mataqali vata kei na nodratou turaga ni yavusa. Ke bale ni vakayacori na bose qo, o ratou na lewe tolu qo, o ratou cabe yani ena bose qo. Koya ni ko kaya na gauna ni vakayacori na bose qo, mo ura vaka na bose liu. O kora sara na era digitaki mai na veikorokoro, mera vakadaberi, sa vo sara tiko vakalada. Me vakadaberi kece na itutu qo, ni qai bose vanua na yabaki vou. O kora sara qo era sa ma dabe tiko, dabe tiko e dua na marama. Dua na marama e matataka tiko na nodratou turaga na mataqali. Marama ni mataqali vua na nodratou mataqali. E rairai vou, ori vakayacori dua na sevusevu, ori dua na veiqaravi vakavanua. E soro kiti kemudou kila ni kilai tani tu na Mosi na bibi ni kena tauri vakabibi na veiqaravi vakavanua, e. Ia ta qai raica na veivakasalataki sa mai yaco tiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Namosi, na turaga iTaukei. E sa mara na koya tokora me dusi na koya, me dusi sara me vaka na kena sagai, me toso ya na veivakatorokabataki. Me tara sara na nodra iyau o kora na taukei ni yaubula, o kora mai lewena tiko na matabose vanua oqo e Vuniwai Tarisi. Ia, mo uri vaka e liu, me vaka me keitou tiko na, keitou na turaga na Nabukebuke. Levu na keitou na sauturaga, o ratou na matanivanua. Tiko na vuvale mai Valelevu. Mo uri vaka na matabose na. Ia matabose oqo na koya na e volai na nodra ivola, mara vola sara na turaga ni valu. Na turaga Vunivalu. O kora na veituraga ni mataqali vata kei turaga ni yavusa, e kau sara na vakadodonu nodra ivola vakaturaga, vakasolo nodra lewe ni nodra vale. Sa ma qai tiko ia na agenda ni bose. Sa ma qai tukuni o nu sureti na veituraga na veimarama ena nomuni itutu mo nu vakalewena na matabose qoi. Iqo na matabose vou vanua e sa ma dositaka tiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Sa ma qai mai caka ia na veivakararamataki. Ko ra qai mai boia na tabana era digitaka mai vakamatanitu, era dau mai dabe ena bose vanua. Me sa ma qai vakamacala na tabana ni bula, na tabana ni ovisa, na tabana ni teitei, na tuvatuva vakailavo ni veika sa vakayacori. Keitou vakamacala ena think tank. Sa ma qai tuvalaki ena ka kecekece me ra qai lesu mai o kora. Sa ma ra kauta tiko mai na itukutuku qoi. Kena ibalebale na ituvatuva sa ma dabe, me ra na kauta na Vunivalu me dabe vana yasana vakaturaga na Mosi. Sa ma warai ia na liuliu ni koro. Sa ma warai tale na ia na turaga ni koro. O kora sara na liuliu ni koro kei na turaga ni koro. O ratou sara na qo na turaga ni mataqali kei na turaga ni yavusa. Kena ibalebale ni vakayacori dua na vakatulewa, koya qo koya dau levu tiko na veicoqacoqa e dau vakayacori na koro. Qai soro ki turaga ni koro, ma kaci liuliu ni koro. Kaci vaka na dua na itukutuku. Koya mo liuliu ni koro, o turaga ni koro, ei, o yau dodonu me noqu na vakatulewa. Ia, ke warai soro kiti liuliu ni koro, ma kaci turaga ni koro. Ko qo ko dau yaco tiko na veicoqacoqa vua na noda veikorokoro. Vakabibi mada na yasana vakaturaga na Mosi. Ia na nodra vakadaberi ko qo sa ma veisautaka vakadua na irairai ni vakatulewa e dau vakayacori ena dua na itikotiko. Ia. Kena ibalebale vua na dua na koro ratou sa veitalanoa sara na lewe tolu, te lewe va na mataqali e tiko vua na loma ni koro na. Ia, taura mada na koro na Mosi, e tolu na kena mataqali. Eratou dabe na lewe tolu. Vei ratou na lewe tolu qo e dua vei ratou ena turaga ni yavusa. Eratou na lewe tolu, eratou dabe, eratou veitalanoataka na ituvatuva ni kece ni veika e vakayacori vua na dua na loma ni koro se na dua na loma ni tikotiko. Ni kaci mai na bose vanua, o ratou ga na lewe tolu qo eratou dabe. Eratou lai dabe, eratou vakatulewa. Kena ibalebale na vakatulewa ni vakayacori ena rawarawa vua na turaga Vunivalu. Ena kena ibalebale na lako ga mai na vakatulewa vei turaga Vunivalu, sa digi, sa cicivaki sara vei turaga na yavusa, eratou veitalanoa o ratou na lewe tolu, kacivaki na vakatulewa ena loma ni koro. Me qai mai tomana tiko vuniwai Joeli, vinaka vakalevu sara. Vinaka saka Lavo. E talei ni da raica sa ma tekivu veisau mai na rai vata ka na walewale ni kena dositaki na nodatou loma ni yasana vakaturaga. E mai yaco na kena gauna, ka taucoko e vakagauna tu. Kau vakabauta ena vuku ni lomaqu ni sa mai kena gauna oqo, ena nona veiliutaki saka na Lavo, sa mai duatani na nodratou dosi na loma ni yasana vakaturaga ena vuku ni veika sa mai cakava na turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Eda raica saka ya ni kwata mai na yalo ni veiciqomi, na yalo ni veivakarokorokotaki, na yalo ni veiuasiviti ena veivakamenemenei ni ra mai dabe o Kora, saka no e dodonu me ra mai love, me ra cakava ena veivosaki bibi ena vuku ni nodra kawatamata tiko saka tu qo e matada. E sa muri talei vei au, dua na ka na kena marau tiko. Au vakanananu kaba, au vakanananu bale, au marautaki. Baleta era sa nanumi sara na kawa bula kei na bukebuke. Mara nanumi sara na. Keu vakanananutaki tiko ena Lavo Levu na turaga iTaukei na nona rai uasivi, na rai vakalou. Sa i kea na kena sa mai veisautaki, me vaka sa vakaraitaka saka tiko na Lavo na walewale ni kena dositaki na loma ni yasana. Ia ni tou kila na ka na loma ni yasana vakaturaga saka o Namosi. E dua saka no e rogo ia na nona laqo, ka da cakacakataka me vaka saka ia. Vinaka saka vakalevu Daku Vuniwai. Se vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na Lavo, na nomudrau mai wasa tiko mai ena veitukutuku bibi veiso me vaka na bose bibi qo na bose vanua, e. Au kila e valu era na vakataroga tiko beka na kena, na usutu ni bose qo, e. Ia nomudrau veiwasei mai na turaga, matata nako sara. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na Lavo na nomudrau wasa tiko mai na ulutaga, matai ni ulutaga na bose vanua. E, vei ira vakarorogo tiko mai, kevaka e valu so na nomuni taro, no qai taro mai, kevaka rau na qai sauma e rau na turaga na nomuni taro. Na kena ikarua me baleta na bose ni yasana. Lavo, keirau ni drau vakamacala mada mai ia, e valu na itukutuku bibi me wasei vei Kora na lewe ni vanua. Na vakamacala vanua i Joel, au qai muria. Naka. Naka saka Lavo, vinaka na bose ni yasana, e sa mai vakayacori oti, totoka na bose ni yasana. E duatani sara no vei au, niu raica au se qai katolu ni noqu bose ni yasana. Au sa mai raica sara ni veisau na rai, na walewale ni kena vakayacori na vakatulewa. Au raica ni sa mai veisau sara no ena vuku ni kena sa mai rawarawa vakalevu sara na kena vakayacori na vakatulewa dodonu, vakatulewa matau, ena vuku ni veiqaravi, ena vuku saka tiko ni kena dositaki na nodatou loma ni yasana vakaturaga o Namosi. E vica na ka me veitalanoataki ena loma ni bose ni yasana. Kau raica ia ni sa vagolegole na rai ena vuku ni kena sagai me vaka me resourceful taki na nodatou loma ni yasana, na nodatou vale volavola mada ni yasana. Au vakaraitaka mada tiko no na nodatou vale volavola ni yasana. O kea na model no ni town council se na municipal council, e tautauvata sara na model na e vata kei na provincial council. Na provincial council ena yaco na kena gauna me tiko no na nona engineer, me tiko no na nona town planner, me tiko no na nona architect, me tiko no na nona surveyor, me vaka vata sara no na model ni municipal council. Na vanua eda sa na vakanananu ena yasana vakaturaga o Namosi me tou na dosivi baleta na model ni town council se na model ni municipal council, ni tou taura donu vata no jinai, na veivakatorocaketaki e rau tautauvata sara no. Lekaleka sara na kena gauna ena veirai ia na veivakatorocaketaki. Vuqa tale na veika e mai veitalanoataki. Ia vei au, au marau vakalevu ni sa ma raica ni sa ma veisau na rai, sa ma toso ena dua na tosotoso, sa ma toso vata ia me sa ma na laveti kaba na nodatou loma ni yasana ena vuku ni kena veiqaravi. Na Lavo me qai wasea saka mai na nodatou kaba ni yasana vata kei na nodra marau na lewe ni yasana, marau na lewe ni yasana. Dua na ka na nodra marautaki. Keu kaya tiko, o kedatou, Tou dosi no ena dodonu vata kaya na savasava. Nuimilaci keda, nuimilaci keda. Cakacaka no ena dina, na dodonu, na savasava, ena yalo malumalumu, ena yalo naka. Na kena isau na qai solia na Kalou vei keda, eda wari rawa ni da taqea rawa na kena isau. Warai karua ni vakailavo, na veiyasana taucoko sara. Vinaka vakalevu sara daku vuniwai. Se totoka sara ga na doro ga na ulutaga bibi o wasa mai vuniwai. Baleta ni na nomudou yasana, na mosi ni levu tiko na nomudou iyau bula, e. E dua dina na ka bibi mo vei kemunu na takona lavo, monu, me caka sara ga na kena veivaka, na cava beka, na kena ituvatuva monu lewa sara na, e? E vei kemunu na taukei ni iyau bula. Ia kena ibalebale vuniwai Varo, na kena biu mai na ituvatuva nai, me tautauvata na municipal council se na town council, me sa na vaka ia na provincial council, sa tiko na ituvatuva me na biu ena yabaki sa tu qo e matada vuniwai? Io, daku vuniwai, sa bau tu ena ituvatuva. O keitou rumataka tale na neitou master plan. Na master plan, au kila qo e se qai matai beka ni yasana ena nodatou Viti me dua na kena master plan. Io, keitou sa ma rumataka na kena master plan. Keitou sa ma raica tale tu na vanua me na dabe ia na neitou rara ni waqavuka, International Airport ena mosi. Keitou sa ma raica tale tu na vanua me na dabe ia na neitou international wharf ena mosi, ena neitou yasana. Keitou sa ma raica tiko na vanua me ra vakayagataki ena bau ia na neitou na Mosi City concept. Keitou sa ma raica tale tu dina. Sa ma keitou raica tu na vanua ena vakayagataki me ra vakauta mai vei keitou na veimataqali kavikana me mai process taki, me keitou tawana no end product soli. Na vanua na keitou sa ma raica tu. Sa ma keitou biuta tale no vei kora na loma ni yasana ena bose ni yasana dina. Nodra marau. Baleta, without vision, our people perish. Ni warai tiko na tatadra, ni warai tiko na rai, era na mai mate koso no, era na mai vakaloloma tiko o kora na noda tamata. Ni sa ma tiko na rai, na rai dina sa ma na qai muloce na noda vakasama, sa ma qai biligi keda, me na qai soli vei keda e dua na igu me da vakayacova me vaka na kena eda sa ma tatadrataki tu. Na tadra, daku vuniwai, e levu vei keda era dau kaya, ia na tadra ka ra no. Io, na tadra e koya na, ke warai na tadra, era warai rawa dara koya. Io. Ni o tadra tiko, ke mai bale, e yavala tiko na nomu vakasama. O raica tiko o dua na ka e tiko mai liu mo cakacaka ia. Io, kena, daku vuniwai, keitou sa mai rumataka tale no na neitou master plan. Sa ma tu tale tu no qoi na veika keitou na navunavu ia, me qai vakamacalataki ena lavo me baleta na kabani yasana, vata kaya na vanua tale keitou na raica mai ia neitou mall keitou na mata keitou. Vinaka saka daku vuniwai, yaco ma toka rawa dina. Naka, naka, naka vakalevu sara daku vuniwai. Lavo, Tomerako Bati, kerekere ni dou tale mai nomu vakamacala vakauasivi na ulutaga ni kabani yasana. E dina sara, vinaka vakalevu, vuniwai Joeli, na nona ruku mai na lavo oqo e vuniwai Joeli, koto mai vata mai o koya na kila vakacakacaka e tiko vua, ni qarava sara tiko na koya na tabana ni kena mapetaki na iyau bula e Viti, na vola na cakacaka ena koya tiko mai na tabana ni qele maroroi, na tabana ni lands, na kena caka na sovea, e vakaitavi sara tiko ga vakalevu ia na lavo oqo. Koya au raica tiko na vakayaco ka tiko ni tuvatuva levu sa mai vakayacori ena loma ni yasana me vaka tiko na tatadra, e. Au kila na ituvatuva, na ituvatuva ni tu e vaka tiko na nomu tadra, o rai tiko e liu, e. Ni tarai mada na va na iVola Tabu, e raica e vola na tadra, era tadra e levu na tui na gauna vaka iVola Tabu, e. Mai Ijipita e tadra o Fero. O cei e vakadewataka? Me vakadewataka e dua e vakasinaiti tu vua na Yalo Tabu ni Kalou, o Josefa. E tadra o Nepukanesa. O cei mai vakadewataka na tadra? O Taniela. Ia. Kena ibalebale na tadra e tadrai e mai vakadewataki na kena ibalebale ni tiko e dua na koya e vakarau yaco mai. Io. Vakacava kevaka e warai na tadra ni mai vakadewataki na kena ibalebale? Era na vakarau na tamata, o ira era vakarau. Ena yaco mai na leqa. Koya sara na koya e keta rai lesu tale. Ena gauna e tekivu mai na yasana o Namosi, Na vuna e mai vakacaucaurui ira tiko ya va na loma ni lekutu qo, baleta ni o ira dau na tatadra e tu. Era wale nona lewe ni yasana na soli. Ko e vakalesu ke qo na taro nu taroga mai e baleta na kabani ni yasana. Era taro, era taro, sa vaka, sa vakawale o kora na soli tiko. Vola sa vakarumataka na kena vatu, ra sa madro. Me keimami cakava tiko, baleta tiko ni warai tiko na tadra. Ni warai tiko na ituvatuva levu e tu. Me rawa ni matata na vanua e tabau tiko ya. Vakasamataka tale na vosa ni Kalou e vaka na cina, e? E vaka e dua na cina. E cinavi na vanua e tabau tiko ya. Io. E vakararamataka na noda gaunisala. E vaka tiko ya na tadra, na ituvatuva. Na tuvatuva koya. Au vakasamataka sara ni sa mai taro, ni sa mai talanoa o Fero, e? Talanoa o koya na noqu taro qo e vaka, e tarai au sara vakalevu na kena ibalebale. Me dua me vakamacalataka vei au na cava na kena ibalebale. E vaka sara ga na taro, talanoa o Nepukanesa. E vakarota voleka ni ra vakamatei na tamata vuku mai Papiloni, baleta ni nona vakararawataki koya tiko na tadra. Kena ibalebale na tadra e vaka e dua na ka me vaka me veivakauqeti tiko vei keda. Sa mai viritaki na kena yavu, sa vakarau me caka na kena gaunisala, me tadosia. E vaka sara na nai, na koya yaco tiko vei na kabani ni yasana. Ia, na gauna keitou veitalanoa ena bose ni yasana e Navua, ni ra vakarorogo tiko mai na Takona Vakagalo nikua, mai vakamacalataka vei kora. Ma rua na kabani ni yasana rau sa mai davo oti. Rau mai tekivu, rau mai davo vata rua. Ia na kena qai tekivu na ikatolu na kena kabani me tekivu na 1982, 83, sa mai wale tu na lewe ni yasana. Ko koya tiko na e liu. Baleta e warai ni dua na ka e vakamatatataki, warai ni dua na veitalanoa, warai ni dua na veivakararamataki me ra kila na ituvatuva levu qoi, e qoi na koya yaga ena kauta mai na kabani ni yasana. E vaka sara na koya vakamacalataka o vuniwai Joeli Varo. Vakamacalataka na vuniwai qoi na master plan sa mai tuvani vei na yasana, keitou tuvatuva tiko na 50 na yabaki. So until 2075. Keitou na cava? Gauna na era ni keitou vakadaberia na neitou wavu. Keitou rawa ni vakadaberia na neitou rara ni waqavuka. Keitou rawa ni vakadaberia na neitou Namosi Development Bank. Tuvatuva na. Kena ibalebale sa mai vakacurumi rawa na nodra vakasama na lewe ni yasana era vakarorogo tiko mai nikua, tiko kora na mai tiko vua na bose ena macawa sa mai oti, qo na ituvatuva levu tiko, e vula koya. O, e levu kora na vosa, warai ni dua na koya tiko. Na ko mada na keitou sa veitalanoataka tiko. Ia keitou talanoataka e bau mai vei ke, ni dua e rai mai Navua, te rai mai Suva, me raica mai na veiulu ni vanua tu na, qo e tu qo. E drokadroka tu. Ia na sara na vanua na kau mai na neitou ilavo, me mai tarai na koya keitou na koya. Vaka tiko na rai. Ia ni sa mai bau tiko na iboubou qo, sa mai qai matata tiko mai. Mara na koto na vunivola me suka lesu na kabani na rua na yabaki sa mai oti. Me sa mai suka lesu vei kora na lewe ni yasana. Sa mai davo tiko na kena ituvatuva, keitou veitalanoataka tiko mai. Sa mai vakaleka sara ni vakacavari. Me sa vakalesu na kabani ni yasana vei kora na lewe ni yasana. Io, ni qai lesu qoi, me vaka na ituvatuva vakamacalataka tiko o vuniwai Joeli. E kau mai vei kena ilavo me caka ia na neitou ituvatuva sa mai tiko. Ia ko na kabani ni yasana sara na qoi. Sa vakalesui mai qoi na loma ni 30 na yabaki. Na kena dosi qoi sa mai build up tu mai na kena equity. Ia. Ia, da qai vakasamataka tiko, e? Na vakanakonako me bau vua na turaga vunivola, turaga iTaukei, na Tui Namosi qai ratou lewe va na lavo, le tolu tale na lavo na Tako, eratou yalo vata mai me mai tekivutaki na kabani na dina ni warai rawa ilavo tu. Ia sa mai tauyavutaki rawa e dua na asset vakaitamera. Me mai dabe tu, me mai yavu ni vanua, me keitou na qai toso ia, me vakavotukanataki na tadra e tiko vei keitou. Kena ibalebale kevaka qai ni sa mai caka na ituvatuva, keitou sa mai na koto me keitou cakava na ka qo. E kau mai vei kena kena ilavo. Vua na kabani sara na sa mai dosi tiko mai qo. Ia. Sa mai rawa ni keitou qai vakadabera tale cola e dua tale. Sa mai qai rawa ni caka tale e dua na luvena me rua, me tolu, me va. Baleta na cava? Na kena yavu sara na sa mai ratou viritaka oti na lavo na Tako. Wili na turaga vunivola. Ena vuku ni kabani ko e dosi tiko mai na. Ia. E keitou vakanakonako vakalevu sa mai ruku mai na tabana iTaukei. Na tabana ni Fijian Affairs, e levu na rai nako, eratou kauta mai, levu tale na veivakasalataki nako, na gaunisala me vanua me keitou tuvani na neitou ituvatuva, ena vuku ni koya me vakayacori vua na loma ni yasana, me rawa ni sa mai cegu na soli ni yasana. Me rawa ni sa mai cegu na nodra kumuni lavo na marama. Na kena nodra kumuni lavo tiko na soqosoqo vakamarama ni yasana vakaturaga Namosi. E wili tiko ia na lavo, era liutaka tiko na liuliu soqosoqo marama. O Lavo Roiva, na kena sagai me kumuni na scholarship. Ena vuku ni nodra vuli na kawa ena bukebuke tu mai liu. Tu nodratou tobu qo e rua vakacaca na drau na udolu na dola. Sa mai kau mai dua na kena veimama. Me rawa ni sagai me wase vua na veikoronivuli, primary, secondary. Ia na neitou ituvatuva na loma ni yasana. E sa mai rauti kedatou na rua na drau na udolu. Orait. O keitou na kauta keitou e dua na milioni, e rua na milioni. Me cava? Me kua tale vakadua ni keitou kerea scholarship vei ira matanitu. E rawa mai vei kena, e rawa na va na iyau bula sa matu. Na dua na ituvatuva e tiko vei keitou. Keitou sa na lesu tale va na qele. Keitou na raica e dua se rua se tolu na qele e tiko na loma ni yasana me keitou bau tale keitou vateitei. Na cava na koya e tu era ni tei na boka, tei na tavioka, tei na koya vaka na draudrau, tei na yaqona. So na ituvatuva koya vaka scholarship na loma ni lima ono na yabaki mai qoi. Kevaka sa mai tekivu mai ra matua, sa mara ni keitou mai dolavi e dua na neitou account me maroroi na ilavo ena vuku ni vuli. Scholarship, e? Ko sara na vanua tiko ya, e cava tiko ya na neitou rai na lawalawa ni soli vakasala na think tank vua na turaga Vunivola na Tui Namosi. Ni sa mai rogorogo nako dina na nomudrau veiwasei na turaga, e veivakadeitaki vei kora na Takona Lavo era vakarorogo tiko mai qoi, ni ra kila ni tiko na tatadra, tiko tale ga na sasaga, ena vuku ni nomudou yasana vakaturaga, ni levu tu na nomudou iyaubula. Ena warai tale mo dou vakerekere mai vaqoi, te dou vakerekere mai vaqoi. O dou dabe sara tu ga ena nomudou dela ni vanua e tu ia na iyau, na iyaubula era na kwati tu na tamata ena veiyasai vuravura, rawa ni kua. Dou kalougata na turaga na marama ni vanua vakaturaga na Bukebuke, ni tu na nomudou iyau. Sa kena gauna oqo mo dou sa dositaki sara ga o kemudou sara ga na kena iTaukei. Se vakacava turaga vuniwai? Io, daku vuniwai, ma kea sara no iai na ka eda sa ma vakanamata ia. Sa ma vakarau tale tu na qoi me review qoi na Mining Act. Me vaka na nona vosa tiko na Lavo, ena nona, na ka toka kea, no mining in Namosi unless we review the Mining Act. E sa vakarau sara no qoi me review na Mining Act. Keu kaya tiko, sa ma yaco sara tu no na kena dela ni gauna na veika taucoko qoi. Ma review tu qoi na Land Use Act, ma review tu qoi na State Lands Act, sa vakarau review tale no na Mining Act. Keu vakananaka tiko vei na minister ni qele, vakananaka saka tiko vei na PS, o koya na kena yara qele taucoko na director, na kena sa ma tekivu veisau mai na noda lawa. Me sa ma tekivu vakacurumi mai ia na nodra gagadre sara no na lewe ni vanua. O kea, na gauna sa ma na dabe ia na nodatou kabani, e vakatokai tiko o kea na partnership sa ma qai bau ia. O kea na public, private, community. E dua e loma community. O kea na dau lutu tu ena levu na veika taucoko mai liu. Io, dau public private partnership no. E lutu tu o community. Ia qo community sa ma na qai curu mai loma me public private community partnership. E caka vakacava? Era na curu mai o kora ena nodra share, era na curu mai o kora me ra mai lisitaki na nodra qele, partnership, na veiwalewale taucoko na era na curu mai ena vei community qoi. Tubu vata, LOU ra tubu vata, land owning unit. Keu vakanakanaka ia vakalevu vei na tabana ni qele maroroi, na dauniveiqaravi, na kena CEO, vei kora taucoko na kena yara qele, manager, vinaka vakalevu na cakacaka naka. Me ta tu vata, me ta veilomani, me da cakacakataka vata na noda vanua vakauasivi o na Bukebuke, ni sa ma tu rawa tu, ta dabe vata tu o keda vata kei na kena iyau talei ena gauna sara ota veitalanoa saka tiko. Vinaka vakalevu daku vuniwai. Se vinaka, vinaka. Muduo, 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 sa qai vola na itukutuku rogorogo nako. Vei kemudou na Takona Lavo nu vakarorogo tiko mai. Nu wasa yani na video qoi. Da raica tiko na monalivaliva na gauna qoi. Levu tiko na veivala, levu tiko na veidusi, na veika vaqo. Qo na itukutuku nako me wasea. Vei kemudou na Takona Lavo. Mada ga au marama ni Kadavu. Noqu itukutuku rogoca na siga nikua, au ma kerekere meu sa volai vei kemudou na turaga. Na Bukebuke, na kena rogorogo nako vei au, na nomudou ulunivanua kece, meu soli kece me noqu. Vuniwai, i Lavo, Tome Rokobati, kerekere, tomana tale mai na veitalanoa qo, na kerekere sa Meu sa volai rawa tu kemunu daku vuniwai, meu sa mate tu vei na nodatou qele vakaturaga. Vakalougatataki kemunu tiko na Kalou daku vuniwai. Muduo, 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 daku. Qo na veiulunivanua na caka ena vala. Biuti ratou na taukei ni ulunivanua me nodratou na ulunivanua. Io, e dua na tukutuku matanidavui rogorogo nako. I qoi me macala tiko ia na neitou veiqaravi tiko mai na think tank. Na veivakasalataki kece e vakadabeci tiko mai yanai. Keitou ma qai mai raica ma ladariki na veisei ena loma ni yasana. Baleta ena vuku ni duidui, ni duidui nodra rai na itaukei ni yaubula. E duidui nodratou rai na, o ratou na dositaka tiko na kena dositaki na yasana. Wili ena matanitu, na kabani ni matanitu, o kora na bau mai tuba, na contract mai tuba. qai ra mai vaka me mai dua tiko na kena matailala na taukei ni bula. Era warai duavata tiko ena veika e vakayacori. Baleta tiko na vunavuna e Tarisi, e? Ka ra vakaraitaka tiko na bose na sara mai Navua vata kei na bose vanua. Kevaka e caka na kilikili e Waisoi, sa bera review tiko na Mining Act, e? Io. E cava, e dua na koya na nona na taukei ni bula? E warai dua na nona taukei ni bula. Na lawa e tu qo e rau wasea na matanitu vata kei na kabani me cakava na kilikili. Na taukei ni bula e warai dua na nona. Koya o koya ni oti na kilikili mai Waisoi, na bose vanua mai Veivatulua vata kei Navua. O koya ni oti na kilikili mai Waisoi, ena qai tu dua na tamani qora levu vakaitamera. Ma tu mada na vakacaca. E? Qai warai dua na koya e compensate tiko vua na taukei ni bula. O cei me qai buluti na tamani qora levu sa na qai dabe tu mai Waisoi? Io. So o koya na rai na sa ma qai vakasokumuni mai na itukutuku me qai vasoli vua na vunivola, era qai vagusudra o ke, o kora vua na matanitu, vakabibi vua na bose levu vakaturaga ko sa qai love ena macawa oqo. Ratou lovia na vunivola sa ma qai rogo kabe na domodra. Au vakabauta ni ratou mai tiko beka na tabana ni vola itukutuku e Navua, ena bose ni yasana, eratou tabaka vei na veva, sa ma qai vakau kaba tale na itukutuku, sa ma kau oti na yabaki sa ma oti. Ia sa ma qai vakadeitaka mai vanua e Varoy ni sa ma vakarau bau qo na kena sagai me sa ma review taki, me veisautaki na lawa. Me veisautaki na lawa ena vuku ni cava? Ena vukudra na taukei ni yaubula. Ia, vakamacalataka toka mai vanua e Joeli na model na PPP, Public Private Partnership. Ke o raica na, e warai dua na koya e ravota na yaubula. Taura mada na hydro, vakarau tolu na hydro, vakarau dabe tiko qo. Ena yasana taudua na mosi. E? E dua na Wanikoroluva, e dua e dabe mai Nakusere me sogota na Wanikovu, e dua e dabe mai Waluevaka na nodratou na gone na Dakuni. Io. Ia e caka tiko na kena veiletitaki baleta na cava? Ni warai dua na koya ena soli vei kora na taukei ni yaubula. E wini nona kabani vata kei na matanitu vata kei iratou na mai tara na cakacaka na. Na taukei ni yaubula ena biu tu. Ia na model vou sa ma na dosi qo na yasana na mosi, sa ma na ruku mai loma na community. Taura mada na kena vakaraitaki. Kevaka me dabe na hydro Wanikoroluva, na matanitu, o ratou na taukei ni qele, vata kei iratou ko ratou mai vakadabera na cakacaka na. Ia ni oti na cakacaka na, o cei na benefitia? O koya nona na tabana ni matanitu kei na kabani vata kei na taukei ni qele. Ko qo ke ni review taki ena Mining Act, e warai review kora na resources era, orait. 6 feet below, ke vakasamataka na wai, na qereqere, na vatu, na minerals kece tiko ra, na gauna qo e nona na matanitu na. Ko ni sa ma na veisau. Me na dua na nona iokaoka na taukei ni qele. Io keitou qai caka tiko na review na, keitou sa vakadabera tale dua na kabani na yasana vakaturaga na mosi. Au na warai ni maduataka mo vakamacalataka na veitalanoa qo. Na Namosi Company Holdings PTE Limited. Na kabani mai na ena qaravi na nodra interest na taukei ni yaubula. Me ra ni sema ia e dua na joint venture. Na kabani e dosi mai vua na matanitu, public, private vata kei na community. So na veivakatorocaketaki kece sa mai yaco vua na loma ni yasana. Ni tou qai veivakasalataki tiko na think tank ni yasana. Na tabana ni wai. Na tabana ni Ports Authority. Kevaka mai dabe na tou roro ni waqavuka. Kevaka me mai dola na mining. Kevaka mai dola e tolu na hydro ena mosi. Ia. Na concept qo sa ma na ruku tiko ia me shareholder ia o itaukei ni yaubula. E vica na koya ena koto mai. Dua, ena oti na nodra rawa. Kena karua, era na vakaivotavota na koya rawa. Kena ikatolu, e sa ma na vakarawarawataka vua na matanitu na nona bau mai, ena warai coqai e dua na cakacaka ena mai caka vua na loma ni yasana qo. Koya au taura tiko na gauna qo, vakanakonako vei kora na taukei ni qele. Era dabe tiko ena yasana vakaturaga na mosi. Io. Kora warai suka e mura kora. Ra vaka tiko qo kora vua na matanitu. Dosi na matanitu kora, keitou warai na ka tiko, keitou warai na ka tiko. Ena kena ivakadinadina taura sa vakarau vakadabera qo na dua na idabedabe. E dua na ituvatuva me yaga ia na nodra ile na taukei ni yaubula. Me ra vakaivotavota o kora ena vei koya me vakadabera. Baleta vakasamataka ni mai dabe toka, taura mada na hydro mai Monasavu. Ra veitacaki tu qo na taukei ni yaubula ni Monasavu, ni warai dua na nodra. Me valataka e vica na loan na kena compensate na kedra qele, soli na ilavo ni kedra qele, sa mai oti tu. Ia na hydro na ena dosi tu for eternity. Me yacova beka ni toka na gauna sa veisau beka na vakatulewa ni vei koya na vakayacori vuravura. Keitou na yasana vakaturaga na mosi na neitou ile. Na neitou veivakasalataki tiko na tabana think tank vua na matabose ni yasana, vakabibi vua na turaga Vunivalu. Ia dua na ka keitou marautaka vakalevu. Au kila ra vakacaucautaka tiko mai levu na yasana e Viti na nodra toka vakadua na turaga Vunivalu na Tui Namosi. E levu ra kaya tiko mai, e dina me ra vaka kece qo na turaga ni veiyasana. Na vanua era toka kina na turaga Vunivalu na Tui Namosi. Koya ke warai review-taki na Mining Act, warai dua na cakacaka e caka na mosi. Ke o raica na vanua ni sa mai sota ena vanua. Na bukabuka ma dua na gusuna. Dua na nona laqoa, dua na nona vakatulewa. Kevaka ena kauta na matanitu me cakava na nona ile, ena vakamuri me na warai na veicoqacoqa vua na taukei ni vanua, na taukei ni bula. Keimami sa mato vata vakadua, dua na nona laqoa. Ke warai ni caka na review na Mining Act, warai dua na cakacaka e vakayacori. Emeni. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo na nomudrau mai veiwasei tu nikua na turaga lelevu qo. Na nodra vakanakonako tiko mai na lewe ni vanua era sema tiko mai qo. Ena levu ni tukutuku matanidavui, tukutuku rogorogo nakua. Na tukutuku ni toso. Tukutuku ni tubu. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga na nomudrau mai veiwasei nikua, ena vuku ni tolu na ulutaga lelevu, na ulutaga ni bose vanua, bose ni yasana vata kei na kena ikatolu qo me tou na ladeva ya, na tuvatuva ni yabaki vou. E se bera nai, vuniwai Joel, dua tale na ka o via wasa ena vuku ni veika sa wasa mai o Lavo? Au tomana ka rua na daku vuniwai, ena tuvatuva qo tiko. Na gaunisala ena Bukavesi me yaco ena Raiyawa me four lanes highway. Na ena ituvatuva levu e tiko. Four lanes highway ena Bukavesi me tavutu ena Raiyawa. E yaco mai Lotulevu, siro bale tale mai vaka qoi e Serea, wani mai e Naitasiri, mai sema tale ya vaka qoi e Lomaivuna. Na ena ituvatuva levu e tiko. Kevaka sa matasili rawa tiko na gaunisala levu qoi, vakacava me colo, e cava oi rawa ia. Ni tamani qereqere levu qoi tu. Na qereqere levu mada e kau tiko vaqo, vaqereqere tale tiko na veivanua tale qo e tiko. Tou supply tale tiko kina tu na qereqere. Na cava oi rawa ia vei keda tou me tou tasilitaki na nodatou gaunisala. E dua dinai, e tou veitalanoataki na ituvatuva, na gaunisala e vaka tu na bloodline, na sala ni dra. Io, ena vayavala o mona, vayavala sa na ka vakatulewa mo mona, vayavala sara ia na noqu qaqalo sara ni dua qo e ra. Baleta ni savasava tu na noqu sala ni dra, e totolo na kena kau bale itukutuku. E vaka vata dinai na gaunisala. Ni naka na gaunisala, e totolo na kena veiqaravi, e levu tale na nona veivakatorocaketaki. E yaco ena kena gauna lekaleka sara ni da veitalanoataki tiko na veivakatorocaketaki. Ia qo e dredre tiko na veitorocaketaki ena ka, na mosi. Baleta tiko na gaunisala, dua na ulubale levu tiko na gaunisala. E dua tamani ulubale levu na gaunisala. Maroroi voravora na nomudou gaunisala. Maroroi cabe ulunivanua. Io, io, waraki vakamalua. Ena yaco na gauna sa na naka na gaunisala. Ena tasoro mai na veika taucoko e tasama na tuvatuva ka tiko qo. O na Mosi City, daku vuniwai, au sa vakaraitaka rawa tiko qo, sa qo sa veitalanoa tu qo na loma ni yasana. Veitalanoa tu na loma ni yasana. Na veisiga e tasoro mai na keria mai colo taucoko e vei Rajendra. Volivoli, vakailavo Rajendra, kaukaukaba tale ena koro o Kora. Veisiga. Vakavakanoa kevaka me taubi na uca me luvu na wavu. Ori takoso rawa mai dua na lori. O kena dinai ni tuvatuva e tiko me sa na sogo taucoko no mai colo. O ratou na tiko yaqo e ra me ratou na dosi kaba tale ya colo. Sogo mai colo. Ka taucoko na sitoa, na vale ni volavola ni matanitu, na vale ni kana, na vanua ni sarasara, na rumu ni moce, na gunugunu benisini. Dinai daku vuniwai na ituvatuva levu e tiko. Ia, me da vakanananu tiko vua na Kalou baleta e tu na nona ituvatuva matau, o keda qo eda liga nona kena veiqaravi, ni da cakacakataka tiko ena tomani me vaka na nona lewa. Vinaka vakalevu daku vuniwai. Emeni, emeni. Au dua na ka noqu marautaka na tukutuku e ni four lane highway. Au marautaka sara na ni sema vata ya, mai Namosi, Naitasiri, au kila ni ratou na vakarorogo tale tiko ga na wekadatou mai Serua, vei ratou na wekadatou tale ga mai Navosa, e sa na semasema kece ya na ka kece qoi. Au vakanakonako ia Lavo, na four lane highway, na Bukavesi, na Raiyawa, sema mai Serea, yaco Vunidawa, sema tale mai yasana mai Naitasiri, me gole sobu tale mai. Tomana taro, daku vuniwai. Mai, toso mai. Io. Baleta na koya qoi, o keda na taukei ni qele eda warai ni da serece sara tiko. Me sema mai na ulunivanua ni colo e ra, me sema na ulunivanua ni colo e Namosi, sema na ulunivanua ni colo Wainimala. Na intercity se colo e, me ra sema na gaunisala. Ni sema dina, e vaka na qo e sema tiko, qo na round the island e ra qo, mai balavu. Round the island me tiko mai colo. Semasema no mai na ulunivanua mai colo. Dina na vanua e na vakayaco ia na tatadra qo e tiko. Sa mai sema rawa dina e Wainimala. Sa bau tiko qo ena mosi qo. Ena vakasema vei iratou mai Ra, ena vakasema vei iratou e colo e Nadarivatu. Na vakasema vei na colo e Nanoko. Me rauni yale na ulunivanua eratou colo dina e vanua ni sarasara, vanua ni gade, vanua muni ni veiqaravi vei kora na tamata era na kati mera vakaveiqaravi, e? Na vakalevu daku vuniwai. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu, Lavo vuniwai na veivakadeitaki. Au kila na nodra vakanakonako tiko mai qo na veiwekani ena veitalanoa na gole nikua e ka marautaki sara na veika drau mai wasea tiko. Tamai Rokobati, Lavo, na katolu ga ni neitou veitalanoa tou sa ladeva yaqoi, na ituvatuva ni yabaki vou ni nomudou matabose ni think tank. Tekivuna mai qai tinia toka vuniwai Varo. Na vakanakonako levu na vuku ni nodratou veivuke tiko mai vakalevu na tabana iTaukei. Na kena sa mai vakacavari rawa na restructure ni Namosi Development Company. Na company qo e sema tiko ia e rua na property levu, na Namosi House e tiko mai Toorak, vata kei na Roma Tanitobu House e tiko e Navua. I qo e dua na ka keitou nanamaki tiko vakalevu na think tank vata kei keimami kece na lewe ni matabose ni yasana Namosi. Na kena veimatanitaki kina na veituraga ni yavusa. Vakabibi na turaga Vunivalu, na turaga iTaukei, na Tui Namosi. Na neitou marautaka tiko ni sa mera vakarau vakacavari na cakacaka qoi. Ko sara na ia e dua na ka keitou veitalanoataka ena bose ni yasana, ena bose vanua, na kena vakacarai me dabe e dua na board ni kabani vou. Me ratou qaravi na kabani vata kei dua na dau ni na vunivola levu ni board ni kabani, o koya me na dusitaka na kabani na CEO, e? Ko na e dua na marau levu e tiko. Au kila ni levu na veivuke vakailavo e tu vua na matanitu me vukea na sasaga qo, e baleta ni sa ma qai mai rawa ni tadola ia na veivuke e tu vua na tabana iTaukei. Ena vuku ni sa mai taukena na yasana na kabani. E levu na veivuke e dodonu me vakayacori e liu, baleta ni sa bera ni register me taukena na yasana. O koya na lewe ni yasana, ko na dredre tu ka na veivuke. Ko na e dua na vakacegu levu ena kote mai vua na lewe ni yasana ni sa ma na rawa vua na kabani me wasei na kena share. Keitou nanumi tiko me wasei vakatolu, class A, class B, class C shares. E vakatau o cei na tiko na okaoka na A, vakabauta na okaoka na A ena uli sara na ia o koya na veimataqali, o koya na veiyavusa. Au vakabauta e tiko e vola na nodra investment na veivanua, na qai vakatau na nodra vakatulewa. Kevaka era na okata mera mai invest vua na kabani ni yasana. Koya qo keitou nanamaki tiko na vakanakonakotaki na nodratou cakacaka na Ernst and Young. O ratou cakava tiko na restructure ni kabani. Ratou sa ma ruku mai loma na tabana ni Fijian Affairs Board, e tiko vei ratou na kena vakasamataki ni veika me tuvani. Koya na e lewe tiko na neitou veitalanoa ena bose ni yasana kei na bose vanua. Dua na ka vuniwai Tarisi, o ni vakarorogo tiko vuniwai Joe Livaro. Keitou veitalanoataka vakalevu na think tank na vosa vakavalagi qo na transparency, e? O koya na wekada era tu vua na noda dau veidelaniyavu, o koya nodra vakasama, it's not very complicated. O koya nodra vakasama, o keda na, we complicate a lot of things vei koya. Kila, if we simplify taka na concept ni koya caka, o koya era soli nodra veivakadonui. Baleta tiko na ni warai dau levu na veivakararamataki. Kila, o koya ni dau caka na bose, vica na koya dau turaga. Na neimami soli na yasana sa vakayagataki vakacava? That's very basic. O koya na, ke bale vakarautaki na dua na ituvatuva vei iratou na tabana valenivolavola yasana, soli ia na page vakadua. Ra qai dui koto na matanitikina, na mataniyasana vua na nodra veikorokoro, sa mo qai vakaraitaka, iqo na vanua e boi na nomuni soli. E vaka sara na. Ia. Ko na kena veitalanoataki na vakamatailalai ni sena ka kece na, o koya warai via kila vakalevu. Koya via kila na cava na yaco vua na ka qo, e vakacava o koya na luvei keimami, vakacava na vuli. Baleta na, ke koto mai na veitalanoa qo, na veitalanoa ena koro, vua na vuvale yadua, o koya leqataka tiko na cava, na bula ni veisiga, na nodra vakavuli na gone, na nodra vakaisulunaka na gone. That's all. That's all they worry about. Io. So na ka ni keitou dau veitalanoataka vakalevu na think tank. Let's not complicate a lot of these things. Ko ni au taleitaka tiko ka ni dau caka na bose vanua, dau tukuna tiko vei vuniwai Varo vata kei iratou tale na neitou ilawalawa keitou dau veivakamacalataki. Ni dabe na vosa vakavanua, da vakasamataka tiko, ko ira na wekada qo, era ogogo tu veisiga na buno. Na teitei, qarava na vuvale, na ogogo ni koro, na ogogo ni vanua. Ko ira me caka na bose vaka qo, vakarawarawataka vei ko ira na itukutuku, mera bau, mera lesu, mera marau. Ia. And they supposed to be continuity. Vaka ni tou veitalanoa na yabaki sa oti, mai na Pearl, na bose na yasana, sa mai na koto na Vunivalu me toso na ka mai. Ia. Qai keitou mai veitalanoa na June na yabaki qo, mai vica na ka keitou sa mai vakadabe rawa. Mada mai na strategic plan, sa mera kila ko ira na progress ni kabani na yasana. Qai oti mai na June ni oti qo e ono na vula, sa mai kaya ko ira sa vakarau me mai vakacavari, qo na ituvatuva ni koya tiko. Na koya me veirai na board, na koya, vei au, vei au, ia na veivakararamataki e bibi taudua, mera kua ni lesu mai na wekada, me mai levu na nodra veitalanoa tale ko ira, ori matata na ka qo. O koya qo, ori na cava na vo, me vaka tiko ga. So, to cut up all this kind of veitalanoa, veitalanoa vaka qo, na gauna e caka na bose, kua sara ni dua na koya e to were ubuiubuia. Ia na kena lako mai o koya, e? Na veitalanoa me by the book. Ke vuki vei kora na ivola, soli na nodra lavelave, mera raica na cava na vo ni veitalanoa. Baleta o kora sara na qo, era na tokoni vakalevu na cakacaka keitou veiqaravi tiko na lewe ni think tank. Baleta na cakacaka qo, era qaravi tiko o kora. So if we miss the point by not being transparent vei kora na lewe ni yasana, ena levu na nodra lomatarotaro. E rawa tale ni ra tu mera na coqa na veivakatorocaketaki e via caka tiko vei kora. So, ina sara ga na vakalekaleka ni ka au na via vakamacalataka nikua, au na soli na gauna qo vei Vuniwai Joel me vakamacala. Vinaka. Vinaka, vinaka Lavo, Vuniwai. Na vakalevu Lavo, na noda iyau na tamata, sa i kea na tamata. Warai mai noda iyau na ilavo. Na noda iyau na tamata tabu saka ya, sa i kora na tamata. Na ilavo e warai mai noda iyau. Au mo tukuna tale, baleta e levu na gauna dau malumalumu na noda vakasama o keda na iTaukei ni da dau nanumi na ilavo. Na veituvatuva e tu, da dau kaya o keda, e kau mai vei ke na ilavo qoi me mai caka ia na koya taucoko qoi. Au nanuma me da veivakananumi nikua, daku vuniwai, me ra rogo saka tiko na Takona Lavo vata kei kora taucoko saka era na vakarorogo tiko mai. Ni sa manaka tiko na nomu veiwekani, vata ka ni sa ma tiko naka tiko na kemu sema, o cakacaka tiko vakadodonu, na ilavo ena qai compensate taka mai na nomu tatadra, na ka o cakava. O keitou non-issue na ilavo. Na think tank qo e non-issue na ilavo. Murimuri sara tu ni ka. Ka bibi mada o kora na lewe ni yasana me ra vakilakataki. Baleta tiko qo, knowledge is power. Ni ra sa vakilakataki o kora na kaukauwa dinai. Na vei na kaukauwa nei sa ma qai rawa ia ni caka ia na cakacaka me qai vakavure ilavo mai vei na kabani keitou cakacakataki tiko qo, keitou vakanananu tiko. Io, na veika taucoko qo, daku vuniwai, me caka no ena gaunisala dodonu, ke kaya tiko na Lavo, na gaunisala savasava. O keitou ni tou veiqaravi qo, e kau kaya tiko, sa baci kaya tale, e warai dua tale koya o nanumi koya tiko ia. Io. Kevaka o na koya te mo mai oka ni timi ni think tank, o bau lala mai, o mai cakacaka vaqo, nanumi o na warai saumi, warai sara, warai sara, warai dua ka o saumia. Warai sara ka dua o na saumia. Io, o na mai cakacaka vaqo, o na veiqaravi, vei na kena isau, na nodra vakanakanaka, na nodra masu o kora na veiwekani o kea o nuqaravi tiko, e? Ke saka na daku vuniwai, meu tomana koya rau vakacacana koya, sa ma keitou cakava tiko. E levu na itavi se tu me caka. Ena warai rawa ni keitou cakava taucoko, warai rawa. Ena biu ya, na gadrevi na nomuni veivuke. Ko e dua na lewe ni yasana vakaturaga o Namosi. O laveta na ligamu, mata tokona na tosotoso qo, toso mai. Laveta mai na ligamu, bau mai, bau lala mai. Baleta na warai dua na koya o na mai rawata vaqo, o bau lala mai, cakacakataka na koya sa ma tukuni vei koya mo cakacakataka. Kena daku vuniwai me mai vakadeitaki tiko o keda na Takona Lavo, na veiqaravi, da muri tu na gaunisala ni veiqaravi e cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito. Self sacrifice. Na gaunisala ni veiqaravi ko cakava tu. Ia, ni o sa ma cakava dinai, o na qai vakalougatataki sara vakalevu. Kena na ka e tiko daku vuniwai vei keda, me da vakanananu saka tiko ia ena noda toso vata tiko. Da veilomani vakalevu na loma ni yasana, veilomani. Veilomani vakalevu. Io, ni dua na ka o rarawataki, o luletaki. Bau ya, vakaveivosaki. E rawarawa sara. Ena gaunisala e wali ya na leqa, ena vanua da bula voli ya. Ena rawarawa ya na noda toso. Vinaka saka vakalevu daku vuniwai. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vuniwai Joeli Varo na nomu lako, matata nakua, rogorogo nakua, e veivakauqeti tale na, e? Au taleitaka na lako, vakaperitania wasa tiko mai na self sacrifice. Warai ni da saumi na e dua na ilavo, o nu soli sara na nomunu iyau, na nomunu gauna, e? I Masta Kali Vunidilo, dua tale na nomu lako, mo mai wasa vei kora na veiwekani bera ni mai cava na nodatou veilakoyaki nikua, nakua. Io, au vakabauta na veitalanoa me vakayacori ni vakarau mai cava na neitou vakamacala na think tank ena bose ni yasana kei na bose vanua. Vaka e vakamacalataka toka mai o vuniwai Joeli. E tukuni vei kora na lewe ni yasana ni dau caka na veitalanoataki ni kabani, te veitalanoataki na share. E sa mai nanuma kedatou na bula tiko qoi, na cava ena mai nodatou, e? Te na cava ena yaga vei au. Ia na veitalanoa, keitou veitalanoa tiko ena think tank, me ta vakananumi kora tiko na luveda. O kora na kawa mai muri. Koya keitou tuvana tiko na neitou tuvatuva, for the next 50 years, e? Ke bale na mai tuvani na ituvatuva levu keitou nanuma tiko keitou. Ni na oti na itabatamata keitou tiko ia qoi, ena bau tale mai dua tale na itabatamata. Ena bau tale mai dua tale mai muri. O kora na qoi ena qai mai yaga vei kora na ituvatuva levu sa matu, e? Me yaco mai na gauna keitou nanuma tiko ena qai dua na, au vakabauta ivola na yasana qo sa mara tekivu cakavi me soli, mera saumi pension vei kora na itabaqase. Baleta na cava nei? Baleta ni sa mara vakatubu iyau. Koya na wealth creation, e? Dua na vakanananu nei keitou raica lesu na veikabani ni iTaukei sa matu qo e Viti. Fijian Holdings, iTaukei Trust Fund, e tu na vanua ni vakatubu ilavo levu e taukei na matanitu, Fiji National Provident Fund. O kora sara na qo era sa mara cakavi tu na cakacaka levu ni kena sa vakatuburi na iyau sa vakalevu, lots of wealth. Sa ma qai cava na ka ga, na wealth na sa ma qai regenerate vei kora na kawa bula era tu nikua. Vakasamataka na 1970, e tu vaka tiko i Viti, sa ma bau tiko mai na concept. Na gauna era veiliutaki na turaga o Ratu Sir Kamisese Mara, e? Na kena dabe na Fiji National Provident Fund. Sa ma qai bau mai vica na yabaki mai liu, sa mara qai bau mai vaka na turaga o Qarase. Vola ra veiliutaki mai na mera qai mai vakadabera e vola na ivurevure na noda ilavo na iTaukei. E soli vakailavo vakadinau o Fiji Development Bank, sa mara qai voli share. Voli share sa ma qai develop mai na iTaukei Trust Fund, na Fijian Holdings. O kora sa na qoi. Era sa mara rereva ratou na turaga. Mareva Ratu Sir Kamisese Mara. Mareva o Qarase. Ine na rai vou sa ma tiko vua na matanitu na bukabuka nikua. Na vanua sara ga keitou sa ma rai tiko keitou. Ena oti e dua, rua, tolu na tabatamata, era qai mai vakila na gone mai muri na yaga ni laqu ko cavuta tiko na self sacrifice, e? Ko tou cavuta tiko ni tou basu mai na vua, na basu na yasana, dou vakarorogo toka mai na Takona Lavo. Kua ni tonume na kabani qo me yaga vei kedatou, orait. E? Ni ta raica vula na kabani tiko qo e na vua dabe tiko, dua qo na Uneune Store and Sons, e? Vaka tiko na o Vinod Patel, RB Patel and Sons, e? Mareva RB Patel. Mareva o ratou Uneune, mareva kece nei. O cei sa mai tu qoi? Sa mai tu o and Sons, o kora na luvena. Ke vula na and Sons and generations to come. E vaka tiko nei na tavuki ni rai, me tou sa ma rai na turaga ni na bukabuka. E? Me tou sa ma rai me vaka na nodra tuvatuva na qase e liu. Era bole mate na kena sagai mera toka vua na nodra vanua, me rai ni volai na keda qele ena ivola ni veitarogi vanua, o keda mai lovi tu i o keda qoi. E? O ratou tukaqu vakarua vakatolu, ko ra bubulutaka na qele qo me ra raica ya. So na nodra sacrifice keda sa mai raica qo. And we can't stop sacrificing. We have to keep sacrificing. Baleti kora era na gone, era tabagone era tiko mai muri. Na sara vakalekaleka na koya na au via vakadreti vei keda. Au taleitaka kina e vatavata qoi na neirau mai veitalanoa tiko vakalevu kei Vuniwai Varo vata kei iratou na ivakalelesi ni think tank me mai tamai veivakakilakoataki, e? Kila na veivakararamataki. Io. Baleta au vakabauta na vatavata vaka qo na levu ni nodra, na kena katoni tu mera varoga. Era na veikauyaki o kora na kua na bukabuka era tiko mai vavalagi, era na roga na veitalanoa qoi. And they will compare another two, three, four recordings. Sa ma caka tiko mai na recording ni think tank. Me ra qai raica tiko ni veitalanoa, na levu ni veitalanoa, na kena kaureva na vakasama butobuto e dau tiko vei keda. Kila na veitalanoa ena koro, e? Io. Ko na veitalanoa vaka qo, qo e vaka na veivakararamataki e dua na cinalivaliva. Toshiba, e sutaki ya va na dua na vanua butobuto. O ratou na veitalanoa tiko, o ratou veidroki ni sa bua na rarama. Ko sara na qo na rarama qoi. Na rarama sara na qoi. Era vakarorogo tiko mai na takona lavo tiko ia. Era na koya tiko rogo, ratou bosi na yasana, bosi na vanua. Na cava ratou veitalanoataka? Ni vakarorogo mai na veitalanoa qoi. I qoi sara na veivakararamataki sa ma cina ya, na tamani cina vakaitamera qoi. Io. Era na kaya, oi, madina. Keda kila, e? Ni tiko dua na vanua butobuto ni vakabau, e boko na livaliva ena mosi. Io. Buto kece vakadua na vanua. Io, ni gone, e sa ma dola tale mai na livaliva, tamani marau, loma vakacegu. Oi, madina ko isa. Ni bau mai na livaliva, e vaka sara ga na veivakararamataki. Soli vei keda na vakacegu, o rai ya, o raici koko, o rai mai, o rai, ko qai, o rai tiko na veiraici. Baleta ni o rai na veivakararamataki. Ni sa ma qai mua na cina, mataka i koya. Oi, sa madina. Io, e? Ko sara ga na veivakararamataki qoi. Na sa vakalevu. E, sa vodo, vodo, vodo vei kemudrau na turaga. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na lavo, na nomudrau soli tu na nomudrau gauna ena gole nikua. Se bera tale ni mai cava na nodatou veitalanoa. Dua tale na ka drau via wasa, vuniwai Joeli Varo. Sa vakananaka saka no, vinaka saka vakalevu, dau vuniwai. Vinaka vakalevu na nomunu soli tu na nomunu vatavata me keitou veivakararamataki ia. Me vakalougatataki kemunu saka tiko na Kalou. Vei koro taucoko na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na nomunu soli na nomunu gauna, mo ni vakarorogo saka ia. Kila na vakarorogo, sa mani qai rawa ni da vakabauti ena ka eda roga, sa mani qai rawa ni vakayaco ka ena noda bula, ena kena veisau na noda bula. Vinaka saka vakalevu na lavo levu, na turaga iTaukei, na Vunivalu, vinaka vakalevu na nomunu lomani koro taucoko tu, keimami taucoko tu, na tu ena nomunu loma ni yasana. Vinaka saka vakalevu dau vuniwai, kalougata saka tiko, ka vakalougatataki kemunu na Kalou. Vinaka saka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vuniwai Joeli Varo. Lavo, Master Kali? Io, au taura na gauna qo meu vakanananu vei iratou na neitou lawalawa ni soli vakasala ni think tank. Au vakanananu vakalevu vei na kena mai tauyavu rawa na isoqosoqo qoi. Na nodra ituvatuva na Vunivalu. Dina keitou mai dau tiko qo, e levu sara na vakalevu na vei keitou na lewe ni think tank era vakavuvale lada. E levu na nodra osooso. Era tu na itavi era qaravi. Ko na vakanananu vei keitou na lewe vica keitou sa mai dusitaka tiko mai na kena dusitaki. Me rawa ni vakayacori na cakacaka. Ko na e dua na ka e bibi tiko vua na lewe ni matabose qo, e. Na, e dredre vula gona keimami sota vata. Ko na me vakasotari ka na veitalanoa vua na mona livaliva. Na kena mai dabe na gacagaca ni mona livaliva na valenivolavola ni yasana. Mo vukei keitou sara vakalevu na vanua me keitou bose. Te dua e tiko mai vavalagi, te dua e tiko mai na loma ni vanua, te dua e tiko mai na taoni, ma dredre na mai sota. Na gaunisala sara qo me keitou sotia me rawa ni levu tiko kina na neitou veitalanoa, e. Ko taura na gauna qo vakanananu vakalevu vua na turaga Vunivalu na nodra veidigitaki, na lewe ni matabose ni think tank, era tiko kei na nodra vuvale, vakanananu ga vei kemudou vakadua. Na takona lavo, na nomudou soli bula tiko, soli cegu, na nomudou veitokoni tiko mai. Dina ni warai vei keda dau bau mai vakalevu na bose. Ena vuku ni noda ogaoga, ma ciqomi tiko, e, ma kilai tiko. Io. Na koya na bibi me vakayacori na cakacaka. Me vakayacori na cakacaka, na cakacaka levu tu qoi. Era na ruku tiko mai e levu. Ratou sa ma ruku mai ratou lewe vica qoi. Vuniwai Tarisi, ma bau tiko na veisureti ni Vunivalu, me ra bau mai Volo, me ra mai soli vakasala. Sa ma vica na neitou external advisor sa bau sara tiko mai. Era wari ni turaga te marama ni Nabukebuke, era sa ma bau tiko mai tuba, levu ra bau mai vua na veikabani. Au keitou na kila tale ga ni ra bau tale mai levu na veiyasana me ra mai soli tukutuku. Au vakanananu ia vua na turaga Vunivalu na nodra dau yalo rawarawa. Au uri macala mo vakamacalataka vakacava na nodra yalo na turaga Vunivalu. Na levu ni veicoqacoqa e tu vua na loma ni vanua, na loma ni yasana, vola ra dre vaka qoi, vola ra dre vaka qoi. Ia na noda turaga Vunivalu, dra koya na nona tauri na ka tu me vosoti kora kece na nodra tamata. Koya na qo taura na gauna qo vakanananu vakalevu na turaga Vunivalu. Na nodra vosoti tu na gauna balavu qoi, sa vaka me mai matata mai na neitou ibaubau. Sa qai tekivu. Ia au kila ena levu na veitokoni ena yaco mai, au taleitaka na veivakararamataki. Tana vakararamataki tiko na lewe ni yasana, ena dredre e vola na koya. Ia ena gadrevi vakalevu na nomuni veitokoni. Na takona lavo. Na 26, 28 na koro. Sa ma tiko vua na nodatou loma ni yasana, na nomuni tuvatuva. Ke dua na nomuni lomatarotaro. Ke dua na ka au na kwatu, na veitalanoa kei na nomuni matanitu kina. Te boya e valenivolavola ni yasana na vua. Vakataro vua na turaga Roko. E tiko na tikotiko qo me dada na tikotiko ni matanitu. Au kila sa ma veitalanoataki sara tiko vakalevu na nodratou mai dabe tiko ia na tabacakacaka ni qele maroroi na TLTB. O ratou na tabacakacaka ni ovisa, na tabacakacaka ni teitei. Vata kei na tabacakacaka ni matanitu, ratou sa mai toka ia, turaga PA, toka vaya e dua na marama sa mai veiqaravi toka e dada. Vua na loma ni va na tikina keitou tiko qo na loma ni colo qo. Tikina Namosi, tikina Gonekorolevu, tikina Vinuqa, vata kei na tikina Naqaroi, me ta vakayagataki na isolisoli ni veiqaravi sa mai soli tu mai na matanitu ena nodra veivakalougatataki na turaga Vunivalu. Ko taura na gauna qo, au vakanananu koya vakalevu. Keirau mai Laqua tiko e colo vei kemunu, ena vola beka na koya, keirau koya, e vola vei kemunu na wari taleitaki, na vosoti keirau saka na Takona Lavo. Keirau mai gusudra saka tiko tu na turaga Vunivalu, ena vuku ni veivakararamataki na ilawalawa ni think tank, na nodra matasoqosoqo era vakadabera na Vunivalu. Me keitou soli vakasala vei kora, me rawa ni tou mai veivakararamataki ia. Au tiko saka na Takona Lavo, au tiko saka na turaga Vunivalu, me dua saka tiko na noqu laqau. Vinaka vakalevu taciqu, Vuniwai Joe Olivaro, na vakaitavi vakabua nikua, sa vaka saka ia na kena levu. Vinaka saka vakalevu. Isa, muduo, muduo, muduo. Saka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga, vakanakonako vei kemudrau vatarua ena gole nikua. Kalougata tiko nomudrau ituvatuva ena loma ni macawa sa tu qo e matamudrau, dua tale na vula vou ni mai ni kabu, me tekivu tale na vula o Tiseba. Drau kalougata tiko, na yabaki vou, qai dua tale na itosotoso ni tuvatuva ni veitalanoa, qai biu tale e dua tale na kena porokaramu, mo drau qai ruku tale mai, me tou mai veilagoyaki tale. Drau kalougata, drau vakacegu toka. Vinaka saka Dauniwai, ni vakacegu saka toka, vinaka, vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, vua na noda turaga vulagi dokai ena siga vinaka nikua, Vuniwai Joe Olivaro, turaga ni Naraiyawa, e Namosi, vaka tale ga kina o Lavo, Master Kali Vunidilo, turaga ni Namosi Koro e Namosi. Da vakavinavinaka vei rau na turaga rua, na iliuliu ni think tank, Namosi Think Tank, Master Kali Vunidilo, kei Doctor Joe Olivaro, na vukevuke ni chairman ni Namosi Think Tank. Eda marautaka ni ratou sa tiko na nodratou think tank na yasana vakaturaga o Namosi, na yasana o Tailevu kei na yasana o Rewa, sa tiko tale ga na nodratou think tank na rua na yasana oqo, kena ikatolu o Namosi. Kena ibalebale o ira na vo tale ni 12 na yasana, sa tiko tale ga na nodra ituvatuva me ra yadua tale ga na think tank. Au kila dua toka na ulutaga vinaka oqo eda na qai vakadeuca vinaka ena yabaki vou, ena kena sa na tuvani tale na ituvatuva ni veiyasana kece sara me ra na gole mai, me ra na mai veiwasei ena noqu ivatavata. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na veiwekani ena veitalanoa me baleta na ituvatuva ena vuku ni yasana vakaturaga o Namosi, na kena sa mai review taki na Mining Act. Da vakavinavinaka vua na turaga iTaukei, turaga na Tui Namosi, Ratu Suliano Romatanitabua, kila ni na vakarogo tiko mai na gole nikua. Vinaka vakalevu sara Lavo, na nomunu yalonakwa kei na nomunu raiyawa ena vuku ni nomunu vanua saka o Nabukebuke. Ra vakarogo tiko qo na vo ni veiyasana ena veiyasai Viti, era vakanakonakotaka tiko ya na nomunu raiyawa ena kena na mai kalougata ia na noda vanua o Viti ni tiko na rai, e rai yawa sara mai vei ira na tabatamata era se bera ni ra sucu ena nomudou raiyawa na turaga na Lavo vata kei na Takoya. Ia, me vaka ga na kena ivakarau vei kemuni na bera mai, o ni a calata vakalailai na kena laga na nodatou sere mai Namosi, me na solia tu na rogorogo vinaka ni veitalanoa nikua, eda na rogoca tale mada na sere mai vei iratou na Cripple Serenaders. Au Sokota Cake Yani, me na vakamalumutaka tu na nomuni tuvatuva ena bogi vinaka ni siga nikua. Na yakavi ni Siga Tabu, ena vakarogo qito tiko o Viti mai Dubai, na cauravou ni Namosi, Tako, Talacolo, ena qito tiko, ia ni qito tiko o ratou mai Namosi, ena qaqa o Viti. Vinaka vakalevu. Au Sokota Cake Yani. Au sokota cake yani, uciwai ko na vua, manumanu era sere, noqu iqoroqoro. Veivuata era vua, uasivi duadua lei. Moli veitala ni vanua, ua ni moli meu tukuna. Kena mana mo na luma, wasea na wai e rua lei. Wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na soso vuqa. Wai roro malua, romata ni tobua, masisau ni vanua, na mosi moni vavanua lei. Na bukebuke noqu vanua, na mosi moni vavanua lei. Na bukebuke noqu vanua. E, sa rogorogo vinaka dina. Vinaka vakalevu Cripple Serenaders. Na veivakamarautaki na ka vinaka ni siga nikua, na sere na Au Sokota Cake Yani. Qo vakatabakidua tiko vei kemuni na bera mai ena noda veitalanoa ena vuku ni ulutaga ni nodratou mai veivakararamataki na lewe ni Namosi Province Think Tank. Da marautaka vei kemuni na bera mai, levu na ituvatuva rogorogo vinaka sara sa cavuti mai na ulutaga me baleta na bose vanua, na bose ni yasana vakaturaga o Namosi sa qai vakayacori ena macawa sa oti, vaka tale ga kina na ituvatuva ni yabaki vou kei na veika sa tu qo e matada. E wili kina na kena cakacakataki tiko na strategic plan, 50 na yabaki, 50 years from 2025 to 2075. Oya na Kingdom of Namosi Strategic Plan. Vaka tale ga kina na veituvatuva eso me baleta na public private community partnership. Oya e dua na ituvatuva vou sa biu tiko mai. Vaka tale ga kina na kena sa na laurai tiko na Mining Act ena vuku ni nodratou vakatutu, vakabibi mai vua na turaga iTaukei na bibi ni kena veisautaki na lawa ni matanitu ni Vakekeli ena noda vanua e Viti. Sa na veisautaki sara tiko ga na gauna oqo, wili kina na Land Use Act, na Mining Act kei na vo tale ni veimataqali lawa ko se lawa makawa sara na gauna vakoloni. Sa dodonu me veisau me lako vata kei na gauna eda bula tiko kina oqo. Na veimataqali lawa oqo me yaga sara mada ga vei keda na iTaukei ni yaubula. Sa veisau na gauna, sa dua na ituvatuva vou sa tiko oqo e matada. Vaka tale ga kina na ituvatuva ni na four lanes highway. Four lanes highway mai Nabukavesi me yaco e Naraiyawa. Mai Naraiyawa, sema ki Serea, sema ki Navosa, sema tale ga yani vei iratou i Serua, ka sema tale ga yani i Vunidawa, i Naitasiri. Totoka dina ni da raica na veituvatuva ka oqo, Namosi City. Sa na dola mai cake mai Namosi, ena loma ni vanua sa na musuki sobu na gole sobu mai Drajedra, sa ra gole sobu mai Navua, na mai volivoli, sa ra na kau cake yani na veisitoa, na veika era dau ciciva sobu tiko mai na veisiga, sa na kau yani vakavoleka ki vei ira. E totoka vakaoti. Kena iotioti ga, ena vuku ni nodratou veiqaravi tiko na PA mai na yasana vakaturaga o Serua, na veisiga Lotulevu kece, Every Thursday, ena dau caka tiko na veivakararamataki kei na nodra gole tiko mai na veitabana kece ni matanitu ena tikotiko ni matanitu e Dada. E Namosi, mai na 10 na kaloko me yacova sara na 4 na kaloko na yakavi. Na lako yani o ratou na tabana ni vola ni sucu, o ratou na nasi, o ratou na vuniwai, na tabana ni social welfare, na tabana ni veika kece ga o ni vinakata. Tiko kece e Dada Government Station every Thursday. Kerekere vei kemuni na Takona Lavo, mai na nomuni gole sara tiko mai vakayawa i Navua, se gole tiko mai Lami, se i Suva. Nomu bau ya, nomu bau saka ya e Dada Government Station ena veisiga Lotulevu kece. E na kena sa vakararawataki yani na veiqaravi ni veitabana ni matanitu me voleka ya vei keda na tiko ya ena loma ni vanua. Sa koya saka beka ga ya na veitukutuku eso, ni qai wasea yani na video ni veitalanoa oqo, veitalanoa ni veilaveti, talave dua, talave kece. E? Qo na veika e vakayacori kece tiko ena vuku ni noda veiwaseitaka tiko na noda toso. Toso na iTaukei, na kena vosa vakaperitania, nothing is impossible. Nothing is impossible. If we have a vision, our people will not perish. Vinaka vakalevu, me yacova na gauna ka tarava, ni qai vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu.